Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohan cóoror Rohingya gurufot asó de báiyain, onora bekkún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Ar dase añárar tamam Arkani Rohingya báiyain ókkol, onora yó dase bekkún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Te onorar muúntu dase aziya kessú hóbor Bormar bútoror ar kessú baáror hóbor loiyóre házir óiyum. Toi foila sátor mazé aziya dase añárar fura Bormar decótta zedún pablik siviliyans ókkol asé, itará dase becá beci kúci zahér gorér. Yián dahá zar. Ar dase zedún duniyair mazé midiya asé, intarnecenal midiya ókkol asé, itará yó dase kúcir sáte hóbor yiánoré dase tuli ainné de dahá zar. Ar endilla fura Bormar mazé zedún militerir ofisar ókkol óite, militeri ókkol óite, militerir zimmadar ókkol óite, militerir femili ókkol óite beggúne endilla gorí ferecani gorédde, zeén niki hoilla gíla báñgi gorí faní ói zaile zeéndilla niki manúic uggúaye nizoré nize mehsús gorí ferecani goré, endilla ferecani gorédde yiáno dahá zar. Toi kiyólla hoité gile, zibá niki International Criminal Court or zibá prosecutor Karim Khan asé, lawyer eriya, ibá dase aziya onora hoi faro Bangladecót aiccé de, gella hailla foóru óite bout zaga bazagat gúijje, bout zaga bazagar mazé añárar maa boinaindor hañsé zai zaiyóre personal bafe sobut fottor ókkol loiyé, ziín lage iín loiyé, yar age ebbar aiccíl yíaye loiyé. Te aziya dase ibá mukammal bafe beggín loiyére sobut fottor. Ibá dase ekkán aziya announcement application bair goijjé de, ICC court or hañsé request goijjé de, aros goijjé de, zibá niki hoó de Bormar militerir general Min Aung Hlaing asé, ibáre dase bon goríbolla buli court or hañsé, ICC court ottu dorhás goijjé de, request goijjé de. Hone? Karim Khan hoó de ibáye. Toi onora dua goró deki, incáallah, beggúne dua goríba, mozolum maa boinain ókkol. Zoldittú zoldi dase ICC court e dase ekkán ki niyala dibolla, faisala niyala dibolla, militerir boro Min Aung Hlaing óite ar dase zibá niki Mog bagir boro Htwe Maing Naing asé, itaré óite dase dóribolla, arrest warrant niyala dibolla buli onora dua goijjó. Toi ar dase zibá Karim Khan asé, Allaye dase ibár hóiyatore lamba gorí douk. Becá beci mehénnot goijjé. Añárar bái, Islami bái. Toi endilla onora yar age deikkó, Filistinot de Israel babote yó dase arrest warrant niyala dil. Te aziya dase ibáye zeddúr fare eddúr nize baze ICC ttu dase request goríyore dase Min Aung Hlaing ore arrest warrant niyala dibolla dorhás goijjé. Yiáno dase ekkán beci dhoóñr hotá. Toi yiánor mazé añára fottí uggúa báiyainde dua goijjúm. Toi ibáye dase, macállah, beci lamba gorí ibár application ziyán asé, yiánoré dase leikké. Yar age accíl de yiánor mazé ibáye leikké. Te onora sinta no goijjó, incáallah. Mog bagi zibá niki asé, ibáyo dase muúntu ziyán niki ICC, International Criminal Court asé, yiánottú dase statement niyalaibó de ottór mazé acá gorí de, incáallah, Allattú dua gorí de ki, hámaka Mog bagir zimmadar óite yó dase, militeri zedún zimmadar asé, Mog bagir zimmadar óite yó zedún zimmadar asé, unór dase nam uçíbo buli acá ummid gorír Allattú. Incáallah, Allaye hámaka yiánoré fura goríbo, fura mozolumor dua loi. Kiyólla ibáye dase icárar sáte ibár application or mazé yiáno leikké de ki, 2016-17 mazé zibá niki militerir boro Min Aung Hlaing asé, íte dase insaniyoti re dase, insaniyoti hísabe hoóde no goríyore, criminal dóilla goríyore, homabadi Rohingya koumore endilla gorí maijjé de, haitté de, kotol goijjé de, zulum goijjé de, iín dase hoibór moto nái, endilla hoi leikké. Baade hoitó saá de ki, aró dase 2016-17 mazé endilla gorí zulum goijjé de ki, hóde Rohingya sára oinno zatore fúañti aníyore, militariye miliyore fúañti zulum goijjé. Yíanor motolob honnán aiyér, Rohingya noó, oinno manúic, Rohingya sára manúic fúañti ainné pablik zulum goríbolla militari ókkole. Yíanor motolob buzánot aiyér de mottú, zibá niki Mog asé, Mogor ainné de eriya, buzánot aiyér de eriya. Te añáráre to zulum ódde militeri húmati Mog ókkole aiyóre goijjé de yián to beggúne zani. Te iín to ite sobut beca beci mani loiyé de yián dahá zar. Macállah, onora dua goijjó. Te ekkuttú loti beggín tuliyóre ainno. Te onora sinta no goríba deri. Te aró de asé endilla dua goijjó. Arekkán óilde Bormar bútoror hóbor, zibá niki TNLA bagi asé, ar de asé MNDA zibá niki bagi fati asé ya, MNDA, ar de asé TNLA, ar de asé AA eriya, ítara to tinúa ek mar feçor cúddor bái. Toi onora beggúne zano. Toi MNDA zibár niki bagir zimmadar boro asé, íbaré to Cainar mazé hijack gorí félaiye de onora hoi faro. Toi endilla Mog bagir báiye dhor dhorar. Endilla TNLA zibá niki asé, itarar hóbor de asé, zibá niki International Reuters News zibá niki asé, íbar mazé lamba gorí leikké, onora goríyore fori sai fariba. Te añí baiththá gorí ziyán niki ekkán main point or hotá asé yían hoi. TNLA zibá niki asé, íba military hókumote zettór loti niki ore Bormar military ye asé, hijack gorí félaiye, military ye coup gorí loi félaiye, ettór loti lorai goródde uggwá part. Toi TNLA edde MNDA ze asé, e dunuwaiye Mog bagi hoó de íbaré tulle de, Mog bagi hoó de íbaré hár ekkán jinisor mazé modot goré de. Te endilla TNLA zibá niki bolola party asé, bagi party, ibáye de asé aziya Bormar hókumotor eto dhoilla therang ókkol, eto dhoilla gáñthi ókkol mari lonor baade yó aziya de asé military loi de asé agreement goríbolla razi ói zargói. Hoódde ki Cainare de asé bisar diyé TNLA ye. Hoódde añárar public ore endilla gorí maredde, añárar górbari endilla gorí furi feledde, añára de asé ar bordac gorí nofarir, TNLA zimmadare hoódde. Añárare de asé Bormar military loi de asé ki gorí de, ettefak gorí de, añárare ar no mare fán, babi zo mor báiyain. Te abar military hoódde ki, corot diyé de, hoódde tuáñra, tui hoódde TNLA zibá niki group asó tuáñra, tuáñra ziyán niki ekkán ettefak ettehad óiye de asó, tinnúa dol, tinnúa group, MNDA, ar de asé AA, ar de asé TNLA, tui, tuáñra tinnúa ettefak ziyán niki agreement goijjó de asó, foila sátor mazé untú tottú niyeli zagói foribó. Buzí faijjó né mor báiyain? Aziya endilla power ola bagi nize baze surrender óibolla military r hañsé toiyar ói zargói de, Cainar hañsé de asé request gorédde. Te ebar buzí so, ebar Mog bagir hal.